Bio B coming soon. Re·baenggipa biography video na·simang Unigimin na·simang sengsobo, na·simang ia channel-on bang·gija sal somaini ja·manon uni janggi tanganigimin niksona gita man·gen.